Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame, siad debata amatta, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata imana tersurat di Evangelium Matius bidu 10 ayat 40 rodi ayat 42. Laus turpukoma nagabi epistel tu minggu pa opat todung Trinitatis tanggal 2 Juli 2020. Ujaha madihita sonoma didok hatani Tuhata. Nama jako kamu audo jinakonna jala nama jakonau namar suru audo jinakonna disi nama jakon panurirang ala targoar panurirang dapotan upani panurirang nama jako partigor ala targoar partigor dapotan upani partigor na painupon aikta bersatahu tu sahalak sian akaname meton ala targoar sisiaku ibana situtudo na hudokot tuhamu dang namago upana ima hatani Tuhata di hamu akadamang doho dainang totu turpu jamitaon ima bagian ni jamita na di minggu patulu hodung Trinitatis sidope di minggu tanggal 25 Juni 2020. Sada nama cetakas taida disi marhite-hite bidu 10 sian ayat sada satu ayat 42 ima songo dia dohita mangihuto Yesus bagaimana mengikut Yesus jala songo nakasih huto Yesus hita tutu adong konsekuensi na ikut jalo ota jala na ikon ado pata. Ima nabui secara umum taida marhite-hite Matius 10 ayat sada 1 ayat 42. Dung dipilit Tuhan Yesus aka sisian nai dipaborhak manasida dipatihi jala dipabua na ikon adupan nasida bahkan aka konsekuensi na ikon jalon na tida songon sihuton Kristus manang songon sisian ni Tuhani. Di bagian na perpudion pinomat adong dua na dilubaho Yesus tu akasisian nai. Maksudna di jamitata na gabe jamita di partangyanganon pinomat adong dua na dilubaho Yesus tu akasisian nai. Lausongoni nang tuhita di bagasan partikianon. Dia may naparjulu ikon sadarata do dak sude makalason keberadaata. Adong do nasomarlomoni roha di kehadirata songon sihuton Kristus. Adong do naramajako kita alai iko sadar do hita laus adong do nasoolo majakon hita. Ada yang mau menyambut kehadiran kita dan ada pula yang sama sekali menolak kehadiran kita. Totui ikon sadar duhita disi songon sihuton Tuhane. Penolakan dakola siad duru lapatan na dakola sian naso seiman manang naso saha porsiau doho tita daw. Manang sian akan naso sa ugamo doho tita. Jadi molo didok disi majakon totu dak perjulu dak kolan sian naso sa ugamo dohot tita naso majako kita manang na menolak kehadiratai. Penolakan ini masa dui sian bagasa dirita. Sian bagasa dirita maksudna ima sian dongan saha porsiau ni. Contoh na rupani sama-sama sihuton Kristus dunia kita. Alai daksa gereja, daksa sekte. Alai manang nabuhape, sadar manang nasu sadar setuju manang nasu setuju hita,
sipata lebih kencang do penolak sianon. Justru aka dongata sesama si huton Kristus rupani alai daksa gereja kita, daksa gereja, daksa sekte, alai sipata olo do kencang penolakan sianakawan. Dungi penolakan nasian bagasan marlapatat doi siadongan ni basad diri sa gereja duhitannya. Jadi dongan sa gereja ta, dongan sa sektor ta, manang dongan sa wekta rupani. Alai dang dijakun harorota, ditutupi tunai rapat-rapat tuhita. Jadi akamang doho tamuinang sotung tapikir rupani penolakanon holasya duru daw. Ati bohado gabe tumajom do penolakan sian bagasan. Ay molo akadongan na susaugamo do tita menolak kita dang majakon hita. Mangadi lubahud Jesus yan itu aka sisian nai uju dijo jada dipilih na sida gabe sisian na. Jadi dak pola longang rohata disi. Alai molo penolakan ni rosian hita sadiri odo na dipaingo Jesus, odo na diwaspadai Jesus nuaing. Jala ido nanaing dohonon ni Jesus. Hamu kadongan songo dia dohoroha bentuk penolakan nasian bugasanon. Contoh na sangat sederhana huhilala. Misalnya saya rong dope ruas ni huriai nasora rohana majakon pertangyangan di bagasna. Manang na alasa dia perupani na pasti dangolo majalo pertangyangan. Itu sama saja dangolo majakut Yesus. Ima jurupani pangertusion ni banuaing. Dianggap pertangyangan ni mebubani ibana. Memang di sada sisi boydui sahira na mangarepoti ulaun pertangyangan non. Lula tiki habis na habis ninna rupani. Alai di somara ikut disadari be pabua moloro pertangyangan tu jabuta ikut tasadari doi mabuan pasu-pasu nasian Tuhani. Jala mangotak Tuhani masuk tu bagasta. Jadi unang holasya sudut kerepotan dohosian sudut ekonomi nai rupani di bereng. Alai ikut tasadari do, ikut tarajumi do, molo di pamasa pertangyangan di bagasta. Tarajumi doi pertangyangan ni manangak kadongan na martangyang di bagas tai mabuan pasu-pasu nasihat Tuhani. Jala mangotang Tuhani, mengundang Tuhani masuk tu bagasta. Unang dua tong ditiki pajongjong bagasina beruon atar di dokma. Baik ma Tuhan bagason gabe bagas pertangyangan danin nado. Hapidung jongjong jaladuk sipul bagas nai bohado. Heado pertangyangan di sidu persoalan nate. Imana parjulu napaduahon akamang dohot tamuinang nanaing dohonon narupani tuhita marhite turpukon dang marisuang pabahenan nadinggan natabahini. Jadi tidak sia-sia perbuatan baik yang kita lakukan. Memang jujur do tabige di do akadongan dang marlapatan nadinggan na binahini ninna rupani. Binahin nadinggan so dihargai. So niigil niyan balosna ninna muse. Di hamua kamanami dohot inanami adong do na diba memahami taringot tu na mabahin na dingganon sa songon na transaksi rupani buhama na transaksi ati adong na mangalian laus adong na majalo jadi transaksional iba na rupani molo ni lehon bapinoma niyan didok mauliante adong respon na on hata mauliante pedak terperbaga siyan ibana laus buhama muse molo jinalo hamulateo nate. Didok Tuhan Yesus di bagasa turpukon na payunupon ay tabar sa tahu tu sa halaksian akaname meton ala targoar si siyaku ibana si tutudo na hudokot Tuhamu
dang namago upana. Ia tidak akan kehilangan upahnya. Akamang doho tamuinang, adong opat pesan, nanaing dohonon ni Jesus marhite hatai. Na perjulu, jangan berhenti berbuat baik, sekecil apapun itu. Molo di bagasa turpukon di do, satahu aik tabar. Na padua kon perbuatan baik tidak selalu besar. Artinya tidak selalu diukur dari besar kecilnya. Pemberian baik tidak pernah diukur dari seberapa banyak, seberapa besar yang kau berikan, yang kita berikan. Di dok Tuhan Yesus, silehon-lehon nadinggani cukup do marhite aik tabar satahu. Air sejuk secangkir, dang ikon saseret, dang ikon sagalon, dang ikon sa jarikin rupani didok. Cukup do aik tabar satahu. Jadi perbuatan baik akau lau nadinggan na taulay unang ta persempita tong me balga dang disison nari. Daksual balga me na daksual gudang otik na. Napatuluhon mabahin nading katudongan hira napatu-patu Jesus dui tapatupa. Idon waing nabui dapot kita di bagasan turpukon. Memang jol mado talayani, jol mado nataida, jol mado nataleho minum, alay taingot mahkamang dohot tamuinang, ditik kita patupai, Jesus do na sedang tahubasi. Nama jakon hamu, audo jidakon na, idon akidido rupani di ayat 40. Jalan nama jakon au, namar suruau do jinakon na disi. Baru musia di ayat 42 di dok napai nupon aik tabar satahu tu sahalak sian akan ame meton ala targuar sisi aku ibana situtu na hudokot tuhamu dang namago upana. Napaupaton dang mago upani na mangulahon na denggan. Imanak kiningan kalimat na perpudisian ayat 42. Maul do mangula nadinggan, maul. Alay dak sudat mangula nadinggan ati. Dan gabi sumurut mangula nadinggan atik pe maul. Aha huroha upasi jaloon ni na mangula nadinggan ni. Hamu akamang dohot tamuinang, mungkin danga pala upa berupa gebendaan, berkat gebendaan nanaing jalo otta, songon upata. Manang nagabi pitor adong rupani rapel ni gaji tajalo. Manang nagabi itor useha mahita, itor umora mahita siya na asing daw. Alay odo di do Jesus di Markus 10 ayat 20 sia sahatu ayat 30. Gabi di do Jesus ma natutudo hatakon natuhamu. Nasa natumandiko jabuna manang haha anggina, manang ibotona, manang inana, manang amana, manang ianakonna, manang haumana pe, alaniau, dohot alani barita na ulii, ikos silop pit 100 jaloon nanwaing, dihasyanganon akabagas. Akahaha anggi, iboto, ina, ianakon, rodi akahauma, mardongan buru-buru. Akup nii dihasiagan sugut hanguluan na saliling-liling na. Omma upa si jaloon ni akan naporsiai. Alani hamu akamang dohot tamu ina nami. Sudi na hita na mabigi jamitaon. Unang masohot tita mabain nadinggan. Didok tu hatta Jesus na painupon aik tabar satahu tu sahalak sian akan meton situtudo na hudokot tuhamu dang namago upana. Upata nunga di paradi Tuhani diaka na mangulahon na dinggani. Atong tapatupa may sian rohanayas dohot nyojarni hapor siauta. Amin martangiang mahita. Moliati madiho Tuhan di hatam na hubigi hami
sai pasu-pasu hom mai dihami. Asa diperbui ho katami perbui na dingkan perbui na tonggi. Jalo matu hatang yang nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.